Ndendi yankhula nchichewa ndicho linga chonena kuti inuyo amene mwabwera kuchokera kunjira mutenge uthenga weniweni mukapereke kwa mai Joyce Banda. Ineyo ndayima pano ndine councillor wa dera lino koma ndine wa chipani cha UDF. Chimene chandibweresa pano kwambiri ndati ndizathokoze ntchito zimene mai Joyce Banda atichitira kuno. Mmene afotokozera anzanga siku oyamba manyumba kuti gwera ndi mvula. Mukukumbuka mbuyo mukuwabwera masayikolodi ambirimbiri amene akhala kuti gwesera nyumba zathu. Timaona madzi kulowera khomo lina katukira khomo la kuseli. Ziwiya zimapita, ziweto zimapita. Koma thandizo limene timalandira amakhala mabeseni. Kapenanso angotipasa ka blanket zomwe sizimafanana ndi vuto lathu limene latigwera kudera. Komanso chino chimene chandikondweretsa kwambiri mai Joyce Banda adamva kuti zatigwera anatithamangira. Ineyo ndikakumbukira ulamuliro wa mai Joyce Banda nthawi imene anali president. Mai Joyce Banda anali yankho lopezekeratu. Akabwera kudera kusapangisa msonkhano tikadandaulira kuti amayi ife kumudzi kuno njala. Akangonena kuti ndikulamula traki chakudya chibwere mawa tsiku lomwelo mama mwake matraki achimanga mabwera. Timazoona ndi maso athu. Ndipo chimodzimodzi lero lino kuti atamva dandaulo kunena kuti anthu akuna mavi, anthu akulutende nyumba zagwa, mayi anathamanga kuzatigwira dzanja. Mukatithokozere zikomo kwambiri. Ndi chifukwa chake lero lino ndakonda kuti ndikhale nawo pa msonkhano umenewu chifukwa ndaona kuti msonkhano siwandale. Tikunena kuti msonkhano ndi wandale chifukwa amene abwera pano ndi andale. Koma ineyo ndikunena kuti msonkhano ndi wa chitukuko chifukwa kuti abwera kuzatipatsira chitukuko. Mwina ndi chifukwa chake ache DC tili nawo pompano. Chifukwa chonena kuti tikakhala tikamapanga za chitukuko kuja sitimayang'ana kuti awa kuchokera chipani chiti. Chomwecho ndi chifukwa chake mtendere umene mai Joyce Banda ali nawo sanayang'ane kuti kodi amene anagwedwa vuto aja ndi achipani chiti kodi ndi achipani cha PP joka. Lero amene amabwesa thandizo sanayang'ane kuti ndi thandizo wa chipani chiti. Anathandiza onse amene anagwedwa vuto. Ndilibe mawu ambiri koma ndafuna kuti ndiyankhule muchichewa kuti inuyo mumve bwinobwino mukandithokozere kwa mayi. Mmene afotokozera ache DC. Inenso ndikafotokozera kunena kuti wankulu sadani sauzi. Kaya yabira mphepo samakuuza ni munthu kuti suna khale bwino. Koma tingozindikira kuti chani mphepo yadusa. Zikomo kwambiri.